Sa dina. Era na veiyasai vuravura, so tale na vanua era dau lako mai, era dau mai vanua qo, e. Dina sara. Io, ia e dua na ka e rogo kina, e vica na ka e rogo kina o Peceliema, e. Dina sara. Io. Dina sara. Sa vinaka. Ia, me toso na daru veitalanoa ena vuku ni bibi, ena siga bibi sa da vavaca tiko yani ena gauna oqo. Ena siga Moniti ga mai qo. Talatala, ena nomuni gole ena vuku ni veiqaravi ni Lepanoni ena veiyabaki. E cava, e dau osooso na matanitu o Isireli, vakabibi na gauna ni siga ni sucu vaqo? Se e cava na... Io, io. Tu na, ni da lako i Isireli. Io. Ni da lako i Peceliema. Io. Nanuma tiko ni vo e dua na macawa. Io. Se rua na macawa me siga ni sucu. Io. Ia sa rawa ni o sasaga mo lako ena tauni qo o Peceliema. Io. Na tauni qo ena veiyabaki taucoko. Io. E dau tukuni tiko ni ghost town, ghost town, e? Io. E dau lala tu ga. Ena gauna ga e voleka na siga ni sucu, ni vo e rua na macawa, se vo e dua na vula, sa tekivu me tawa mai o Peceliema. Me qai lai yacova na, me siga ni sucu ni mataka, ke o qai veisasaga nikua, io, sa na dredre nomu lako i Peceliema, e. Io, e vaka tu ya, e. Vaka tu ya. Na dredre ni nomu lako ena vanua ya. Io. Ke o sa via lako kina, mo lako sara ga, ni vo tiko e vica na siga. Se vo mada ga e dua na macawa. Io. Mo sasaga mo sa lako i Peceliema. Donu vakavinaka. Io. Talatala, vakadeitaka tiko vei au e dua na gauna lekaleka sa oti na ivakatakilakila, na ivanua sucu kina na noda iVakabula, kei na kena ibalebale. Rawa ni vakamacala mada ga kina vakalekaleka vei keda ena siga levu nikua. Okay, sa vinaka. Na Nativity Church, e dua na valenilotu, e tara tu na valenilotu qo, sa balavu na kena, au tukuna tiko vei koya ni au a vakamacalataka vei keda na vica na miniti sa oti. Io. E a tara na valenilotu qo ena 326 ada. Kina valenilotu ya se toka nikua. Se toka nikua. Io, dau veiveisau ga, repair na, io, io. Ena yaca ni valenilotu ya na Nativity Church, e? Io. Okay, na loma ni valenilotu qo e tiko kina e dua na ka e vakatokai me yacana na 14 star. Io. 14 star. Na 14 star, na kena ibalebale me tekivu mai vei Eparama me yaco vei Tevita. Io. E na ibalebale 14 star. Me ivakatakilakila tiko. Io. Right. Na 14 star qo ya tu. Io. Na vanua sara ga e tara kina na drau vale na veiwatini qo. O Eparama, o Na kisia. Na vanua e tara kina na drau vale o Poasa vata kei Ruci. Sa dina. 14 star, e? Io. Io, eda sega ni kila tu, e? Io. Io, eda raica na history, kei na history mada ga e tukuna sara toka ga na history me baleti Peceliema, na 14 star, e? E, na vanua e tara kina na drau vale rau na veiwatini qo. Au vakabauta ni marautaki tiko na itukutuku lekaleka me baleti Peceliema ena siga levu nikua, ni sa veimama donu tu na 12 vei keda ena siga levu nikua. Talatala, na vo ni veimama ni aua oqo, daru sa na tara tiko yani na veika me baleta na ibalebale ni nona tadu mai na Mesaia kei na noda bula. Levu vei keda na veika e tu na noda bula. Sa vakayali tiko vei keda na ibalebale dina ni siga bibi qo. Levu era veibataka, ei, na Turaga na iVakabula e sega ni sucu ena ika25 ni Tiseba. Levu era tukuna vaya. Ia, so ra qai sauma na taro ya. Vakacava ke veisautaki? Ena dua na veisau ena cakava vei iko. Baleta au vakabauta qo me caka tiko ga me dua na ka me vakananumi kina na nona tadu mai na noda iVakabula. Se cava na nomu rai, talatala, ena vuku ni tikina? Ia. Ia. Kila na gauna qo, au mada dau vosa ga vakadonu, e. Ia. Au tukuna vakadonu. E dina ya. O Jisu a sega dina ni mai sucu o koya, e galu na iVolatabu. Ia. Da raica na ivakatekivu me yacova na iVakatakila. Ia. E galu vakadua na iVolatabu me vosa vei keda me tukuna vaqo o Jisu, e mai, e sucu ena ika25. Qo e dua ga na siga e vakatabui tiko mai Roma ena dua na yabaki. Ia. Qai lewa na matanitu o Roma, sa veiliutaki kina o Roma na gauna ya. Ia. Qai tukuna na matanitu o Roma me kau mai na ika25 me rawa ni mai vakananumi ga kina. Ia. Nona sucu na Turaga o Jisu, e? Jisu Karisito. Okay. Ia. Na nona mai sucu o Jisu, e ka dina. E ka dina. E ka dina. Ia. Ia. O koya mai sucu ga o koya. Ia. Me mai mate, mate ni dela na Kalivari. Ia, na ka tiko qo. Ia. Na cava dina, e? Na ibalebale. Na nona mai sucu o Jisu, e? Ni kauti kedaru mada, turaga talatala, kerekere. Koya dodonu me ra kila na tamata, e? Ia. E sega ni mai mate, mate o koya tu. Me mate wale ga na nona mate. Ia. Sega ni mai sucu o koya, me sucu wale ga o Jisu. Ia. O koya mai mate, mai sucu, dela na mai Kalivari. Me rawa ni voli kedaru lesu o koya na cava? Ena nona dra. Me daru tamata ivalavala ca. Okay. Na ibalebale, nona mai mate, nona mai sucu o Jisu, e? Ia. E se bera ni sucu o Jisu ya tu, e levu na parofisai. E levu na Parausai era tukuna o ira na parofita, yaco mai vei iratou na tisaipeli. Okay, e dua vei iratou oqo o Aisea. Aisea na parofita, na wase 9, e. Na wase 9 tikina e 6, e kaya vaqo na vosa ni Kalou. Ni sa sucu mai e dua na gone me noda, sa soli mai vei keda e dua na gone tagane. Ena vakatau vei koya na lewa, na vakatokai me yacana ko Veivakurumuitaki, na iVakavuvuli, na Kalou Kaukauwa, kei na Tama ni gauna tawamudu, na Tui ni sautu. Ia, sa parofisaitaka mai o Aisea, ni vo e vica na drau na yabaki me sucu na gone turaga, e. Sa parofisaitaka mai o Aisea. Okay. Ni gole mai na Veiyalayalati Vou, e tukuna toka o Maciu ena wase 1 tikina e 18, e? Tikina 1, 18 ki na 25. Io. E kaya vaqo na kena rogo. A sa vakaoqo na sucu i Jisu Karisito. Sa musu e liu ko Meri na tinana vei Josefa. Ia ni rau sa sega mada ni veiyacovi. Io. Sa votu na nona bukete mai vua na Yalo Tabu. Tikina 19. Ia sa yalododonu ko Josefa na watina, a sa sega ni vakavotuya e lomana, ka me biuta vuni. E 20, e? Ni sa vakananuma tiko ko koya na ka oqo, sa qai dua na agilosi ni Turaga sa rairai mai vua ena tadra, ka kaya, Josefa, na luve i Tevita, kakua ni rere ni kauta vei iko na watimu ko Meri, ni sa tubu mai vua na Yalo Tabu na ka sa kunekunetaka. 21, ena vakasucuma ko koya e dua na gone tagane, mo vakayacani koya ko Jisu, ka ni sa i koya ga ena vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Dina sara. Io, sa rauta ya tu me tukuna na vosa ni Kalou, ena Joni wase 3 tikina e 16. Io. Ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, solia kina na Luvena e dua bau ga, ka vakatubura me kakua ni rusa ko ira vakayadua ga era sa vakabauti koya. Raica. Io. Ya tu, au nanuma o yau ni o Jisu a sega ni mai mate wale ga ena vukudra e dua na katamata, e. A sega ni mai mate o koya ena vuku wale ga ni dua na isoqosoqo lotu. E mai mate o koya ena vuku i vuravura taucoko. Koya e vinakata o koya keda taucoko meda rawata na bula, e. Ia, o ira ga era vakabauti koya. Ira ga era vakabauti koya. Alright. Okay. O iko rawa ni vakabauti Jisu ya tu. Au rawa ni vakabauti Jisu. Rawa ni dua ga na tamata au a vuki tu ga i tuba qo. Io. Tarogi koya, e vakabauti Jisu, rawa ni tukuna o koya, au tale au vakabauti Jisu. Io. Io, okay. Na vakabauta vakacava e vinakata na Kalou? E kaya vaqo na vola ni Kolosa wase 2, tikina e 6. Io. Na vakabauta mo cakava sara ga na loma ni Kalou. Mo kakua ni cakava na lomamu. Io. O cakava sara ga me vaka na loma ni Kalou. Io, na vakabauta ko vinakata na Kalou, e. Okay, sa vinaka. Ni kaya tu o Aisea, e lima na vatu, e lima na yaca. Io. Sa i koya tale ga qo, na lima na yaca qo, a vakadavora kina na kai Filisitia o Tevita. Io. Ena gauna rau veibolebole kina. Io. E kaya na iVola Tabu na imatai ni Samuela wase 17, tikina e 40. Ni sa qai lako sobu o Tevita na uciwai, me tomika mai koya e lima na vatu. E lima na vatu ya, kena ibalebale e dua ga na Kalou, e. E dua ga na Kalou eda qarava kina. Na ibalebale lima na vatu ya, na kena ibalebale e dua ga na Kalou eda qarava, e, ena vuravura qo. Okay, sa vinaka. Na cava na ibalebale ni siga ni sucu? Okay, ni nanuma ya tu, o ira na ovisa era dau cakava e dua na ka, era dau vaqaqa na kisi. Io. E dau lesu tale na back to the roots, e? Io. Okay. Era lesu tale o ira na foundation. Era qai tekivu mai kea, era qai vaqaqa na kisi. Kena ibalebale, ni da vinakata me da kila e dua na ka, da lesu tale ena vosa ni Kalou. Na iVola Tabu e kaya vei keda, me da lesu tale ena iVola Tabu, me rawa ni kila kina o iko na ibalebale dina ni nona mai sucu o Jisu. Nona mai sucu. Ibalebale. Io. Nona mai sucu o Jisu, e? Dina sara. Io, okay. Na iVakatekivu wase 3 tikina e 4 kei na 7. Tukuna vaqo na kena rorogo, a sa kaya vua na yalewa na gata, drau sa sega dina ni mate. Ni sa kila na Kalou, ena siga drau na kana kina, ena qai yadra dina na matamudrau. Ia drau na vaka na Kalou, ia drau na kila na ka vinaka kei na ka ca. Ia ni sa kunea na yalewa ni sa yaga na kau me kakana, a sa via raica na matada, ka sa kau me da gadreva me da vuku kina. Sa qai tauca na vuana ka kania, ka solia tale ga vua na tina, rau sa tiko kaya, a sa kania tale ga ko koya, ko koya. Qo e yatu, qo sara ga na itekitekivu ni talaidredre, io, se ivalavala ca mai vei rau na vuda. Okay? Ko na qai tukuna na Kalou. Na iVakatekivu wase 3, tikina e 24, 22 kei na 24. Qai tukuna na Kalou, qo, 22, sa kaya na Kalou ko Jiova, raica, sa yaco na tamata me vaka e dua vei kedatou, me kila na ka vinaka kei na ka ca. Ia oqo de sa dodoka na ligana, ka taura tale ga na vua ni kau ni bula, ka kania ka bula tawamudu kina. 23. Sa qai vakatala ko koya. Sa vakatala ko koya. Ia. Na Kalou ko Jiova mai na were ko Iteni, ka mai wereca na qele, e buli mai kina ko koya. 24, a sa vakaseva kina na tamata ko koya. A sa lesi rau na jerupi me rau tiko mai na were ko Iteni, ena yasana kei na tuicake, kei na yameyame ni buka. Me vaka na seleiwau sa veigoleyaki tiko, me vakatawa na sala ki na bula. Okay. Ia tu. Ia. Na ibalebale ni nona mai sucu o Jisu. Ia. Baleta me cava? Me mai bokoca o koya na nodaru ivalavala ca. Na ibalebale nona mai sucu o koya. Ia. Me mai bokoca o koya na nodaru ivalavala ca. Na ka e tukuna tiko na vosa ni Kalou nikua, e. Dina sara. Io, baleta ni sa vakatara na ivalavala ca o rau na vuda. Ia. Sa drodrovi keda mai na gauna oqo. Na vuna sa qai nanuma na Kalou me dua na, me rawa ni cava? Me lesu tale na tamata, me curu tale na kau ni bula. Baleta kaya o Jisu, kaya na iVolatabu, ni rau sa mai yadrava tu na matamata ni koro mai na were o Iteni. Ia. O rau na jerupi, me kakua ni curu tale kina na tamata. Okay. Qo na, ya tu, qo na ivakatakarakara wale ga. Ia. A yaco mai na were o Iteni. Na ka dina, qai mai basika ena delana mai Kalivari. Qai mai mate kina o Jisu. Me rawa ni cava? Na dra oya. Me rawa vei kedaru, me daru curu lesu tale kina ki na bula tawamudu, e? Ia. Ia na ibalebale ni nona mai mate o Jisu ena delana mai Kalivari, e? Donu vakavinaka. Na ibalebale ni nona mai mate o Jisu. Baleta na tamata me lesu tale. Me rawa ni rawata na bula, e? Ia. Ia vinaka vakabauta ni rogorogo vinaka tiko vei kemuni na weka ni siteseni na noda itukutuku ena siga levu nikua. Ni da vakanamata tiko ena vo ga ni vica na siga sa toka e matada, sa vakarau bau ga ni mataka, vakarau wai, Siga Tabu Moniti, sa da cabeta e dua tale na siga namaki vei keda taucoko sara. Se gole ga na noda vanua, vaka kina na lewe i vuravura taucoko lotu vaKarisito, era kena namaki tiko na siga ni sucu ni noda iVakabula. Ia, ni sa oti mai ya turaga talatala, gauna sa sucu mai kina na noda iVakabula. So na ka a yaco kina se bera ni sucu, sa yaco so na ka me tukuna tiko, sa sucu mai na gone. Ia, da lesu tale ya tu, da lesu tale mada na vosa ni Kalou, e. Da raica na iVolatabu. Ka vei keda na ivola nei Luke. Vosoti au. Ia. Vinaka vakalevu sara veitokani voli mai na siga levu nikua, vakatau vei keda e 20 na miniti me 1 na kaloko, nuitaki ni marautaki toka na kena vakayagataki ni vakasigalevu. Vakauasivi noda veisemati voli ena Vakarimalamala, veitokoni kina vei keda na tabana ni bula se na Ministry of Health ena sigalevu vinaka nikua, ka noda vulagi dokai tiko kina o talatala Raqio ena noda gauna vakarautaki qo. Na ibalebale dina ni nona tadu mai na Mesaia ena noda vuravura, vaka sa mai vakamacala tiko kina o koya ena dua na gauna lekaleka sa oti, ka vakauasivi ni semati tiko na itukutuku qo, ni sa butuka tale ga na vanua ya ena dua na gauna ena vuku ni nona veiqaravi ena mataivalu ni noda vanua, ka vakauasivi nona mai semati keda kei na veitukutuku eso mai na noda iVolatabu. Vinaka talatala. Io, ya tu. E kaya na Luke na wase 2, e. Na wase 2, tikina e 6 ki na 8, e. Ni rau sa tiko mai kea, sa yaco na nona siga me vakasucu kina. A sa vakasucuma na nona ulumatua na gone tagane. Sa viviraka vua na isulu ni gone, ka vakadavora ena nodra tikina na manumanu, ni sa sega na tiki ni bure me nodratou. Io, raica, e tukuna na iVolatabu ya tu. Ena bogi oya, Ia. Mai Peceliema, e. Na bogi vakaciriloloma ya. E tukuni ratou lai tukituki o ratou na veivale kece mai Peceliema. E sega sara ga ni dua na vale e bau dolava vei ratou me davo kina na iVakabula, e. Dina sara. Io. Kena ibalebale, Sa oti o Peceliema vakayago, e. Ena gauna oqo, o kedaru, io, kedaru na vale ni Kalou. E kaya na iVola Tabu, na imatai ni Korinica wase 3 tikina 16, e. Dou sa sega ni kila ni dou sa vale ni Kalou. Kena ibalebale, na gauna oqo, o kedaru, me daru, e tukituki tiko na Kalou na nodaru bula na veisiga, e. Me daru dolava vua na Kalou, me lako mai na Kalou, me mai dabe ena dabedabe ni vakatulewa ni nodaru bula ena veisiga. Me sucu, e vaqo, me kakua ni sucu ena veiyabaki, me sucu vou ena veigauna kece, ena veisiga kece, na Kalou na nomu bula. Io. Dina sara. Io, dina sara. Au makuta ni o koya eda kaya tu. Ke bale na veika e yaco mai Peceliema, turaga talatala, e dramataka tiko ga na noda bula vakayalo. Noda bula vakayalo. Noda bula vakayalo. Io. Sa vinaka. Io. Ena veisiga taucoko sara. Io, right. O keda na vale ni Kalou, e. Io. Kena ibalebale, na Kalou sa tukituki tiko vei keda na veisiga. Kaya na iVola Tabu na iVakatakila wase 3 tikina 20. Raica, au sa tu ena mata ni katuba ka tukituki. Io. Kena ibalebale, na Gone Turaga o Jisu Karisito sa tukia tiko na nodaru bula ena veisiga. Io. Mo dolava nomu bula me curu yani na Kalou. Curu yani o koya me sa lai dabe na dabedabe vakatulewa. Io. Ena nodaru bula ena veisiga, e. Me rawa ni sucu vei kedaru na Kalou. E sega wale ga ni na veiyabaki me da qai vakananuma tiko na siga ni sucu. Me vaka na siga 25 ni siga. Io. Io. E sega ni sa sucu vei kedaru na Kalou, na Kalou. Kena ibalebale, ena veisiga kece me daru vakananuma tiko kina ni me sucu tiko na Kalou na nodaru bula ena veisiga, e. So na italanoa dau rogoca, turaga talatala, so e curuma ga vakadua se vakarua na valenilotu ena veiyabaki. Dua na siga ni mate ga, kei na ikarua, ko na lotu ni siga ni sucu. Me vakatoka ya, sega ni vaya. E dodonu me veisiga. Dodonu me veisiga. Io. Ia, turaga talatala, vakabauta ni levu era na kauwai tiko ena vuku ni veidredre ni bula, sa lako curumi tu na gauna qo. Vuqa sa gole tani mai na ibalebale dina ni noda saga yani na noda na vakila, meda na dei ena yavu dina ni noda vakabauta ena vuku ni nona sucu mai na noda iVakabula. Rawa ni vakadeitaki keda mada na tikina ena siga levu nikua, ni bera me cava tiko na nodaru veitalanoa lekaleka. Okay, vakadua tale ya, taro, taro. Ena vuku ni dredre ni bula ena gauna oqo, na veidre ni vuravura, na veika e kauta mai vuravura. E so sa gole tale mai na gaunisala e dodonu meda dabe dei kina ena noda ciqoma dina na yavu ni nona sucu mai na iVakabula ena noda bula. Na ibalebale nona tadu mai. Me rawa ni vakararamataki tale kina na nodra bula de o vuravura e vakaosoosotaki ira tu ena siga levu nikua. Ni vakadeitaki ira tale mada, turaga talatala, ni na cava na ka bibi duadua me rawa ni da vakasamataka tiko na bibi ni siga eda vakananuma kina na nona tadu na noda iVakabula. Okay, so, Io. Ia, e tukuna na vosa ni Kalou ena Roma wase 8 tikina e 1, ena sega ni lewai me cudruvi na tamata sa tu vata kei Jisu Karisito, e. Kena ibalebale, na leqa e tiko nikua me na tamata sa lako tani mai na vosa ni Kalou, e. Ia, na ka au tukuna tu oqori, kevaka na tamata e vinakata me vinaka tu na nodrau veiwekani vata kei na Kalou, io, me dabe tiko na vosa ni Kalou, e. Na veiwekani vata kei na Kalou sa rui bibi, e. Dina sara. E sega ni ka bibi na veikilai. E rawa ni da kila taucoko na Kalou, e. Io. Na veiwekani, e tukuna toka na vola nei Joni. Na veiwekani vata kei Jisu, o iko mo cava, mo caka, e tukuna na Maciu wase 7, 21, e. Tukuna vaqo, o ira ga sa cakava na loma i Tamaqu era na lako i lomalagi, e. Kena ibalebale, na loma i Tamaqu ya, o ira ga talairawarawa, ra vakarorogo ena vosa ni Kalou, e. Kena ibalebale, sa rui ka bibi na nomu veiwekani vata kei na Kalou. Kei na nomu tu vata kei na vosa ni Kalou, e. Baleta kaya na iVola Tabu ni na lesu mai o Jisu, tukuna vaqo na vosa ni Kalou ena iVakatakila wase 20 tikina e 6, e. O ira na tu vata kei Jisu Karisito, na lesu mai na Turaga, era na dabe ena liga imatau ni Kalou me dua na udolu na yabaki, e. Me ra rawata na bula, e. Kena ibalebale, sa rui ka bibi vei keda na gauna oqo, o keda meda dabe ena vosa ni Kalou. E rawa ni da kua ni lako tani mai ena ka e vinakata na vuravura, meda biuta na vosa ni Kalou, meda lako tani mai kina. Baleta ena rawa ni yacovi keda e levu na ka, e. Io. Sa ka bibi ga kina na tamata me dabe donu ena vosa ni Kalou ena veisiga. Kena ibalebale, na nona tadu mai na noda iVakabula, turaga talatala, ni gadreva o koya meda lesu ga vua. Io. Sa vakaraitaka tu na nona loloma na Kalou levu oqo. Io. Vaka ni sa vakaraitaka toka ni solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura, meda kakua ni rusa, meda rawata na bula, na bula vata kei koya. Io, right. Au vakabauta ni tukutuku rogorogo vinaka, kevaka meda taleva tiko vakavakasama na noda iVola Tabu ena veisiga, ena vukei keda sara vakalevu ena ibalebale dina ni siga sa toka e matada, Oya na siga Moniti na macawa tu mai, na ika25 ni siga. Turaga talatala Raqio, vakabauta ni bera ni mai cava tiko na nodaru veitalanoa lekaleka ena siga levu nikua, na noda gauna vakarautaki ena Vakarimalamala. Vuqa na weka ni siteseni era vakarorogo tu mai ena noda veikoro vakaViti, noda veikoro ni cakacaka, ira na luve i Viti era sa laki cakacaka tiko beka ena veiyasai vuravura, ira na cauravou dauqito, na nodra dui matavuvale, ira na cauravou iTaukei era laki lewena tu na mataivalu ni Peritania, era duidui tu beka na iwalewale ni noda marautaka na siga ni sucu ena siga Moniti. So era vakayaco soqo, so era tubu tu beka na lovo, na kana kei na mamarau. So era sega tu beka ni vakila na siga Moniti ena vuku ni veika eso era lako curuma na nodra bula na veisiga. Vakabibi na ivesu ni vuravura oqo, so qai yadra mai sa yakavi tu beka ni siga Moniti. Era na calata tiko e dua na siga bibi nodra kauti ira ki na vanua ni sokalou, me ra laki cabora kina nodra bula me baleta na gone lailai sa qai tadu. Cava nomu itukutuku vei ira ena siga levu nikua? Okay, vinaka Yatu. Kemuni ga na vakarorogo tiko mai na siga nikua, au kila niu sa tara tiko oqo na ibalebale dina ni sucu, ni nona mai sucu na Turaga o Jisu Karisito, e. Kena ibalebale, o keda, me kau laivi mada na vakasama oqo, e, na vakanananu oqo. Au sega ni vakabauta. Au sega ni vakabauta na siga ni sucu, e. Sega, e sa macala tiko ya ni galu kina na iVola Tabu, e. Ia o keda na ka, na taro lako tiko nikua. Na cava dina na ibalebale? Io. O Jisu a mai sucu, a mai mate. E mai sucu o koya e dua na kena ibalebale. Io. A mai mate tale o koya e dua na kena ibalebale. Kena ibalebale, na tamata kece na rogoca na itutu oqo vei kemuni kece na vakarorogo tiko mai. Io. Ena siga nikua, e sa rui ka bibi mo kila tiko iko ni Gone Turaga o Jisu a mai sucu, mai mate o koya ena kauveilatai delana mai Kalivari. Baleta na vuku ni nomu ivalavala ca. Io. E, sa au kerei kemuni kina. Ke sa caka na cava? Caka na lotu se vei ga na vanua e caka na lotu ni siga ni sucu. Kauti iko ena vanua e caka na lotu, e. Baleta me rawa ni vakaibalebale tiko vei kedaru. Io. Na siga ni sucu, e. Dina sara. E, dina ni vaka au sa kaya oti. E levu vei keda, o yau mada ga, au sega tale ga ni duavata kina. Io. Baleta ni sega ni vosa kina na iVola Tabu, e. Io. O kena ka bibi ga meda vakananuma ni o Jisu a mai mate dina, e. Dina sara. Dodonu medaru kauti kedaru ena vanua ni sokalou ena siga oya, na siga Moniti. Me rawa ni daru, me daru kila tiko kedaru ni o Jisu a mai sucu o koya, a mai mate. Io. Ena vukumu vata kei na vukuqu. Oti saka na nomuni itukutuku, ni bera ni daru mai vakacavari tiko na nodaru italanoa lekaleka, na nodaru veitalanoa lekaleka ena siga levu nikua, ena vuku ni dua na ulutaga talei, ena ulutaga bibi e baleti keda taucoko na lotu vaKarisito ena ruku ni matanisiga oqo. Turaga talatala Raqio, mai vakacavari tiko na nodaru itukutuku, nomu itukutuku raraba vei ira na wekadaru dau ni vakarorogo ena sala ni kakaburaki oqo na Viti FM ena siga levu nikua. Vinaka. Au via taura na gauna oqo vei kemuni kece sara na lewe i Viti, vaka kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura, na veivanua tale eso. Dau vei kemuni tiko ena biau livaliva ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu. Au via taura na gauna oqo meu vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena nomuni veitokoni ena siga levu nikua. Turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, da vakarorogo tiko vei talatala Raqio ena vuku ni veitalanoa lekaleka ena siga levu nikua. E balebale nona sucu mai na noda iVakabula ena vuku ni siga namaki ena siga ni sucu ni noda iVakabula. Da vakavinavinaka vakalevu ena Vakarimalamala kei na veitokoni mai na tabana ni bula ena vuku ni veiqaravi ka vakauasivi na kena tokoni tiko na noda porokaramu sa cici toka mai na vica na vula oqo, vaka kina na ikarua ni iotioti ni porokaramu sa cici nikua, meda na qai namaka toka na kena iotioti ena macawa ka tu mai. Me yacova na gauna da qai veirogoci domo tale kina. Ni kalougata, ni sa tei moce mada.